Ndithi guys mna indiphile sathini. Iyabona izifo zesilungu i-depression ne-anxiety zonke izifo zabelungu ngeke mezilenzi makudala ngiciphe ezintweni akhona enye ndike na experience kwezonto ezo. Mna ndisukokuthwalwa ndisukuthwalwa nditholiswa ngutamkhulu wam bevumele notamkhulu wam. Jonga ke nasi story mamela. Ndithi ke into enzekileyo utamkhulu uyandibiza yabo ndibize phezulu kuthiwe kukho meeting of which meeting ke azange ndade na-attenda because andikabikho attend meetings ze-family yabo. Andibiza utamkhulu athi kuthiwa ndibize ngomntana kuthiwa athi utamkhulu uyacela ku-meeting eziphezulu ngomso. Okay, akho ngxaki ndihambe nyani ndiye ku-meeting katamkhulu ngomso. Xa ndifika nomani abekho abanye abantu kukho mna nonyana bakhe. Excuse babe bendicela ukuba siyakucela mani kukho isoka sikuthole isoka lasemqanduli qha ndilibele lali kodwa inophahla lala liyophahla ndilibele igama layo ndiyazi noba ingqungqu noba intoni ndilibele kodwa ndibe ndiqonda no I'm not interested shem andifuni uxoka andifuni batasi andifuni ndibaxelela ndizokwazi matamkhulu shem xa inyama andizukwazi ukwenda andikabikho ku-age yokwenda and andikaziboni ndingumfazi womntu ofithi ke into endisazicingayo ngothonqo andikabi nengqondo yoba ndizocinga into zomzi yabo and andifuna utshata ewe sinomntu endingazange ndajola nojola naye andimthanda ndimazi nomntu yabo ndibe ndibabekela into enjalo ndibe futhi athi xa ethi utamkhulu ayuzotshata mntanam ufuna ungafundi benzi ndibaxelela uba ne-police station into endingawonqeniyo yabo uba kwenzeka kanjalo andiyonqeni mna i-police station kungabikho ngxaki. Inoba after 3 days after 2 days ndithunywe shop utamkhulu aqala athi ndicela undiboleke ifowuni yakho xa ndithume shop cela mboleke ifowuni yakho ndifuna ukhutshelela uWhatsApp yava ndibe ndiqonda uyandixaka ke uqale nini urhalela uWhatsApp naye ndifuna ukhutshelela uWhatsApp. Okay ndimnike ifowuni abe sithi ndicela undileqe lapha eshop ndifuna undithengela amasi ngumntu okothanda amasi yabo ndiqonda inoba wafuna ngokula masi mandihambe nale fowuni egqibeleni akho nto benza icofa endleleni ndihambe nyani. Ndithe xa sengumos apha elalini yam kukho indawo egqithayo evondokileyo yabona ephantsi kwemizi enobuqholo. Ndithe xa ndizongena endleleni le ngedlela ndizonyuka ngayo ndongena eshop kumatyala gqi ngebhaki imile le bhaki yabo bayandibona ndiseza phaa abantu bandikhwazi bandikhwele because basecaleni bazohamba kule ndawo nkulu ndiye kubonyana into endayibhuda kuya kubo ndiye kuyibonyana molweni but ndandizibonela abantu abadala ukubona ndonqena laa nto njengomntana ongenantlonipho. Molweni molo mntase unjani ndiyaphila unjani ndiyaphila nam ndiyaphila ungowaphi na ndiyakufanisa ndithi ndikwangapha emazantsi ngubani igama lakho indiphile sathini okay mntase akho ngxaki bathethe ndiswiliwila ngasento yofuna ndiziphendule uyabona uyamazi ubani uyabona kwezilali ndithi okay bandithi nqa kwabafana abandikhange ndibenani lithi ilizwi because banifake isikhafu bandithi nqa komnye bendibambe emazantsi bayithiwa abafana khona bayithiwa bangaphambili kodwa ebekhaya bavele baphume kwabona banifake isikhafu banifake isikhafu nasemehlweni ndingene kule bhaki ndibandifaka kule bhaki futhi bangena nam boyi-2 yava ndingene nyani oko bebendibambile andikhala ndiyakhala kona but umntu ongaphandle kwemoto ngekhe andive umntu ongaphandle kwemoto angekhe andive ihambe ke imoto guys nibane cinga uba andiyibone moto ibiyaphi wokokuqala. Okwesibini le moto andiyiboni uba ihamba ndawoni iyabona andibazi ke futhi nabantu ndinixelele sihambe nyani sihambe ndizova sekukudala guys sendidinwe nolwa ndiqonda jonga namhlanje ndiyafa yabona namhlanje ndiyafa namhlanje ayiveli laa nto uba ubuke utamkhulu beke utamkhulu wathetha ngento yomendo yava ndifike nyani xa ndiyivayo ndiva uyabona ikhona le ndawo ugqithwa kuyo kungxolwayo kuyo yava but iyafana noba ndingastrima kangakanani ndingatswina ndithini andizuviwa because bandifake ngesikhafu guys and I don't think niyayi-understand loo ndiyitshoyo anawo umbono waloo nditshoyo bandifake isikhafu apha bandifake isikhafu bandiqhina yava bandipanile ke nalapha amunye undigwenqa nondigwenqa ngemilenze andinyiki ima ndithini
Ndiva ngosendigqithile xa ndicinga ndandigqithe emqanduli. Ndibe sendigqithile kule ndawo kuthi cwaka ke ngoku. Ndive ke ukuba man vele ndithi ndiyekeni andizunenza nto andizuthini. Ndishukume nyani andivuke umlomo ndithi ndiyekeni. Abakho bantu kule ndawo sebanana nesibindi sondivula umlomo ndithi ndiyekeni andizukwenza nto ndiyekeni. Yeva. Bandiyeke nyani ndiyababuza ke ukuba ninisaphi bantase nibobhuti bam ningandibulali okuba bangandibulali. Bathi usibulala sizukubulala. Uyava. Sithunyiwe thina sisingayithathi kakubi lento. Uyava. Nqoma ndizungayithathi kakubi kaloku bantase nina bandithathe ekhaya elalini yam. Sithunyiwe sikusemyenini wakho ofithi sikusemzini wakho. Yo ibuye lanto bantase ba hayi man. Bekuke kwathiwa ndizokwenda noba ndiyafuna noba ndifuni. So lento inoba yilento kwakuthwala yakudala le inoba yilanto okuthiwa kuthwalwa le. Because kuthiwa isenziwa kabunje. Ndiqonda yazi intoni aba investigator ngandangam. Yabona abandazi andike badlingene. Noma abandazi noma nangxaki egqibeleni mina into endiyaziyo ndizohamba kulamzi noba ndihambe nini kodwa ndizohamba ukuhamba kundizohamba andizikwendela emzini ningafuni ukwendela ku andizikwenda ndingafuni ukwenda. Okay. Sifike nyani kulomzi. Sifike kulomzi andifuna uchaza uba kwakunjani imizi iyabonisa indlu kathi ingxani nokwazi. Sifike kulomzi. Imenyana ibhaki kusebusuku ke ngoku. Yava. Imenyana ibhaki ndithathwe ndifakwe endlini ndilale. Ndilale ndinxibe zampahla bendizinxibe ndivuke ekseni. Xa ndivusa ekseni ndivuse sebendijulela ngejerumane nxiba mntase. Ndiqonda yibo intoni ngoku. Kuthi gqono sizwe no haloni mntaka wecaleni kwam ndithi kuthiwa nxiba mntase ndithi kanjani like man ndiqale ndicacisele ndinxibiswa kwenzeka ntoni yabo. Kuthiwa ulapha kusemzini wakho apha usivumelene notamkhulu wakho uba uzokwendela ekhapha. Uyava. Ndithi thula bandaza ukuba indlela endibhahle ngayo ndikho isirhoko. Ndizinxibe ezintonyana. Ndiyabe ndiqonda okokuqala into engaziyenza kupheka ukuhlamba izitya ukuthini ndizoba ngumakoto itrophy okuthweni ochophileyo qha. Bafika ke banginxibisa bathi asizukuyala sizukuthina sizukwenza next kungekasiwa izinto kowenu. Ndathula yewena ndithi ndandihlala kanje ndichophe ndihamba ndiphume ndihambe ndiyochama apha ke ndigadiwe apho akho mntana ke lapha akho mntana shemklams ndigadiwe ngumama lapha xa ndiphuma phandle ndiyochama uba wenza ngathi akandilande kodwa ndiyambona uyandilandela achitha into phandle okanye ame phandle ndichame phinde ndibuyele endlini ndigadiwe nje kulomzi ndigadiwe kulomzi. Andilomzi awuhluphekanga awuhluphekanga awuhlupheka kwakho wena lomzi ndigadiwe bantase ndigadiwe ndithi ngathi ndilibanjwa abantu yo into endandikhala yona ndixelele xa ndilele ndiqonda andifuni ukhala bandibone ndifuna uactor ngathi ndi-right xa ndilele isizijule nalezitsho ndandilila ndimeke sure kodwa abazundiva ndibanzi ukubona lamkhaloti ya ndandikhala kanjalo ke bantase. Inoba after nje intsuku inoba kwakuzoba lasuku lesingaphi andiyazi ayizoba but ngosokusa kwakuzofika abantu kwakuzoyiwa ekhaya ngosokusa. Yava. Kuthiwe kuswelekiwe ke ngoku apha kwalapha elalini kuthiwe kuswelekiwe kumzi walapha kulomzi ingathi ngophahla kuthiwe kuswelekiwe kulomzi. Hayi ke nyani umama lapha notata lapha bahambe kukho ubhutwa lapha ke lo kuthiwa ndizokwendela kuye. Yava. Bayi-3 abantu abahlala lapha but lo bhuti akahleli ulizingela akahlele khona nje umuntu ozingelayo. Yava. Ndihambe nyani ke bahambe umtata lapha nomama lapha kuthiwa bazolalisa izoba ngumlaliso. Bahamba ngolwesine ngolwesihlanu izoba ngumlaliso ngengomso. So basahamba bayise nje yabona esasidima sefamily kuthiwa ndizogadwa ngulo ndize kuye nabikho ngxaki. Qonda jonga nali ixesha loba ndizimele ifika imile mini ke inoba bahambe pha ekseni bona. Yava. Ngabikho ngxaki phango bebekhona khangahambe ke shemca bethi phisa uba zangahambi inoba phango 2 bantase athi ndihleli mos ndihlambile mina athi
Ye mfazami. Yemfazami ngicela uyondithathela uzofika uzoyiya kulandla ngicela uye kulandla uzofika kula khabhathi ihlala ikomitshi ngenhla uthathe into epha erepishelwe nge-newspaper ndifike nyani ndiyithathe lento xa ndithi i-old bag ngumambuyi unespeaker kubhuti walapha ndibeke nyani ndimnike lento yakhe ke asele kubhuti asele ubhuti yebantase yo ngokaselayo ubane khwaza abantu abangemva abangapha kwezini kuzokwaziwana ndizingela nyanele bethunana kuzokwaziwana ingoma ekhala espeakeni ithini ingoma ekhala espeakeni ithi wena unethemba liyashonila wena unethemba liyashonila ayiphinda le ngoma ndiyazi bithetha nami bayilithemba ndim wena unethemba iyatshona ilanga azobane banekhonya athi tshona ilanga sithinto zethu yenina ndizoyicinga mani ngokabane sithi bayi mani tshona ilanga sithinto zethu into ndim yimani into ndim ndiqonda uyabona once apha andahamba ngoku ekuseni ndawuphuma ndiyiphethe ibirthday yam ngezandla apha ndawuphuma ndiyibambe ngezandla apha ndizawuphuma ndingekho right sendiyithe ingesekho phantsi kwamathanga am ilapha ezandleni zam yenina abanokhwazo meze yakwadini ndanditshilo kwedini nguphahla lo ndanokuthi nguphahla ntoni kuphahla kodwa kumajeke kwathinthini ndiqonda hayi majeke omthwembo wethu mntase uyaxoka awundicholi nje kwawena not today mntasekhaya ndihambe ke ngoku ndihambe khona umuntu undikhwaza ke tani undiphazamisana ndihambe xa ndifika kulandlu ndifike ndimbekele amanzi yandiphazamisa ke tani umuntu undikhwazayo ndifike ndimbekele amanzi ubhenqoma ndifuna uvele ndi-escape ngoku asahlambayo ndifike ndiye kuyo ndithi awufuna uhlamba yabo ndibele amanzi ohlamba ke tana awufuna uhlamba yabo ndizenza la makoti awufuna uhlamba athi hayi ndizohlamba xa sizonke erumini ndizohlamba xa sizolala kanjani na ndizohlamba xa sizolala ndiqonda okay ke le plan ayisebenzanga yeyiphi ke wenye iplan ezosebenza ndithi ndilambile because mna ndipheki xa ndizupheka kulomsi ndithi ndilambile kuye ndifuna hamba eshop yabo akwazi umntana kwameza ahambe ondithengela itwiza i-refresh isonka nepoloni izenyani ke refresh nesonka nepoloni ngabe konxaki nditye ndiqonda mandicinge elesithathu ke iqhinga hayi alifiki iqhinga kwalate ndathi ndihlelele nje ndacinga zintoni mandihambe toilet mandithi ndifuna utoilet zange ndatoilet kulo mzi oko ndafikayo ndihambe nyani xa ndifika etoilet uyandikhapha kubhebi xa ndifika etoilet ndifika xa itoilet yakho nenyanyisi ndithi andizukwazi mna unantika apha kule toilet andizukwazi ukutoileta kule toilet yava so ndizocela sihambe setoileta edutyeni emazantsi because le toilet yandonyanyisa ndithi athi okay sihambe xa ndifika edutyeni emazantsi ndithi silayitile undilayitele ngefowuni yakhe ndithi andiphethanga phepha athi ikhona impepha ndithi hayibo andizukwazi kaloku munshidila ngempepho sana soze yabo athi okay uthe vram ke uyakhaleza uvuma because kaloku ungxamile athi okay ndithi ngicela undithathele iphepha athi okay athi xa hamba ndithi ngicela usosundishiyele ifowuni kaloku ndizokoyika andishiyele nyani ifowuni uthe ebheka pha egqibeni bengazotoilet uthe ebheka pha uhle kuthe glams ngumzi kunendawo ehlileyo uthe ebheka pha ndapida ubheka emazantsi le ndawo iyandivumela abantwana ndingakwazi nje ubaleka iyandivumela ubheka ezantsi ndithe ndisabaleka ndiyamva mos nankuya
and usakhuzelwe glams ngumzi kunendawo ehlileyo uthe ebheka pha ndapida ubheke emazantsi la ndawo iyanivumela bantwana ndingakwazi nje ubaleka iyanivumela ubheke ezantsi ndithe ndisabaleka ndiyamva mosinankuya and usakhuzelwe wenza zonke izinto zakhe ezindikayo ndithe ndakhubeka but ndikhubekela ndibheke emazantsi ndithanda naku big four ubheke emazantsi nako sendincedwe nje leli xakatho ndixakathiswe ngalo ndithe ukobuso ndiya big four ubheke emazantsi ndafike xa ndixhaseka apha ndaxhaseka xa ndiba ngathi ngumthi lo ndixhaseke kuyo ndiyamva ke ngokuba ubuyile uyakhwaza uphi ndiqomba uyabona kukho izinja ekhapha ukuba nje vele wandibona lo mfana bandisekufutshane ndizoba sengxakini yava mos ona ncomela tight ona ncoma utight wam ndakhulula inanti iGerman ndanyusa ndiGerman ndalithi ndalifaka ndabeka esicithini ndabaleka usigugumnantika ke le ilingu inomlambo le ndabaleka bantasi ndabaleka xa ndithi mos kukho ilale ngaphesha qha andiyazi but le lali le ndandiye kwi-wedding yo bethuna sinje isingisi ndandiye kwi-wedding kumtshato wechomi kulo chomi not nakuwena izina sechomi kulo chomi yabo ngathi kusezantsi phayana ndandiye ndabaleka yava ndiphethe le phone ke xa ndiba ngathi ndifuna undiqonda ndifuna umfowunela uchomi ndiyayazi number yakhe ndifuna inetwork ngasemlanjeni ndiyaziva izinja emva kwam yava qha ke ndiyaziva ingathi zime kulaa ndawo ndibeke kuwo amajerumane ezinje yava umnikazi wazo sehla yena pha and ukhwaza abantu ilali ngokuzothi bhenci khangela umtshakazi ubalekayo ndabaleka abantu ndawela ndade ndawela ndawugqitha lo mlambo ngawelela ngaphesheya ndithe xa ndiqala unyuka kwenye indawo ke xa ndifowuna hayi no network ikhona ndafowuna ndiyamxelela ndike indawo ethileni enje nakanje uthi hayi wena ukufutshane yima ndizohlapha emkhubeleni ekhaya ndizokuthola bibubaleka usiza kwelicana hayi nyani ndiyababona sendibavela ngaphesheya ke kwabantu ndibavela ngaphesheya xa babona bahambe ngendlela amanyani mna kalo bendihambe ngandlela zamanyani ngoba abanye ndibavela emazantsi kanye indawo engakwekude kunami ngathi ndingafike behamba le ndlela ndihambe ngayo uyava bahambe ngale ndlela yabo emanyani mna ndiyazi kaloku mabe ndihamba nje ndifike nyani ndifowune okay ukufugqiba kwam ukufowuna abe njengoba betha uzoza emkhubelweni afike nyani aze emkhubelweni ndixela uba ndahlala ezantsi ndafowunela utatam ndamxelela into yakhe yanje ndabuyisa apha endlini xa ndibuyisa apha endlini ndambuza yena utamkhulu ndiyambuza ke utamkhulu uba ye tamkhulu